Það nútja veljakanningin, hún sjóan bara en stöðumynd, men hún gefur okkur öllum enn að von. Hún vísir að þið ekki undertöka fyrir því rasslepolitikki sem enda samgångan hefur hörst. Og við sjóan fegin að hún gefur okkur 8 tingfakk og gefur okkur von að koma aftur í landsinsstjöðn sem allt afgerandi fyrir að leggja henni ära lagi fyrir fyrir. Og við hefum hefði okkur við að nú hefur lögmaður sagt að að Úrslit til en orsak til vanlig Úrslit til sambandsdagen skulle vera það að þær hafa verið að luti húar fyrir rútsfélagskap. Það skilja við Púrstóns hjá. Því að er það nögur samganga som hefur verið samband sem stöður henda. Hún hefur verið Danmark eftir mæra peningi. Hún hefur stegga öllum aðtökum som hún litta fyrir að framma. Så tíð er svo ekki orsak. Hinvegin er það önsin í menn að velja kannan ekki vísa til að fökk eða hóndin að sutja að þann politikkar sem eru fyrir af hessi samgangunni hefur bara verið fyrir nokkuð fagfólk að fyrir og að öllum tæmum og öllum sem skulle virka í hennar samfélagi hefur hennar samgangan dumpa svo digitalía og okkara bó í tjóvaldinu sjóan þannig að við það við komum fram að fara að leggja en helt annan politikk við þá að græja politikk á öllum öllum við fara að leggja politikk fyrir Það mæni ég að fæltsju fyrirum, við fyrir að fá skýðu på fiskvinnina svo að það verið að koma litt svo öllum að gagna þetta okkar tilfóðinju. Við fyrir að leggja en helt annan sosialpolitikk, við fyrir að leggja en mentnari útbyggarpolitikk og við fyrir að eisni að fyrir politikk på en annan mata. Alla lóri reyndir skulle haldast, við erum eitthvað skræft gjörst til landstöðurinn og svo fyrir aflæðingar på en af veginn. Við fyrir að eisni praktisera það að ta og ég er störst máli fyrir Så vi det en minnlod av välja så att de som har ära hoksaner på möjliga att röjna sig i tjonami. Vi får eisen godtäga till här, vi sen tryggar att ingen till dömes inskir en affacka kväv om att tydliga mig mal. Så får vi tjonande samgånga eisen att godtäga till här. Och annars eisen att täga öllta tjonami in i olvara som kommer fram i förs politiska kipan. Att han hatt i välja kanningen en bo om en bjärstare framtöj. Bär för falkare, men eisen för alla deras hattar i samfällan som skulle Bödas allmöjtje att ni heter samgångna till upptäckte vi är öjt.